subí al avión, pues me tocó con un señor súper buen pedo. Yo estaba en el asiento y la mochila, en lugar de ponerla abajo del asiento, yo lo que hice, estiré las piernas y la mochila la puse abajo de mis piernas. Y llega una señora y me dice, por favor, ¿puede poner su mochila abajo del asiento? Y el señor luego me dice, ¿qué le importa a la señora? ¿Qué le importa dónde vaya la mochila? Si tú vas cómodo, no sé qué. Y pues ya nos pusimos allá a platicar y era ya un señor pues grande, pero me cayó muy bien. Y me dio mucha risa porque le empecé como a contar de mi vida, de que no, pues sí, yo me dedico a esto, la verdad es que llevo mucho tiempo haciéndolo, nada, es un trabajo que me apasiona mucho. Y de repente nomás escucho el señor estaba roncando, güey. Luego fue como, chale, así de aburrido suena mi vida. Ya le pusieron un stream del Barca.